Jæja, velkomin í þáttinn Trú og líf. Ég heiti Svava María. Og ég heiti Gunnar Ingi. Heiður ánægður að fá að vera með ykkur. Já. Og þér. Ég elska þig. Við ætlum að ræða fóstureyðingar í dag. Sagði þetta ekki rétt? Fóstureyðingar? Já. Fóstureyðingar. Það er nú verið að reyna að fá okkur nýtt nafn fyrir þetta. Þungunarof. Sem að mér finnst vera slæmt. Það er með liður eins og að sé að gera lítið úr því hvað er í gangi. Og liður eins og að sé að reyna að breyta orðalæginu til þess að við hættum að pæla og mikið í hvað er verið að gerast. Já, einhvern veginn held ég að þú hefði verið búin að tala um þetta. Nei, ég held nefnilega ekki sko. Nei, einmitt. Og það syrgir mig svolítið. Ég verða viðkynna, ég bætti þessum þætti við út af að mér langar stundum að taka það sem er í samfélagslegu umræðu. Við erum svolítið sein með þetta. Það gerist fyrir svona mánuði þar sem þetta voru margir að tala um þetta. Og þetta var eftir að Charlie Kirk dó, þá var eitthvað stelpa að reyna að útskýra hvað Charlie Kirk trúði varðandi fóstureyðingar. Og það var byrjað að drulla yfir hana bara á samfélagsmiðlum. Og þetta var á svipum tíma og Snorri nefndi að það voru bara 2 kyn og það þurfti sérsveitina til þess að passa upp á húsið hans út af ógnum og annað eins og þá fekk ég bara svona eiginlega svona sting í hjartað að þetta er eitthvað sem að kirkjan ætti að vera að taka á sig og ekki einhverjir einstaklingar sem er að pæla á mikið í pólitík með þess að stelpan sem var að reyna að segja hvað Charlie Kirk, ég er ekki vissum að hún sé sammála Charlie Kirk þegar kemur að fóstureyðingum, hún var bara að reyna að segja hvað hann trúði og þannig að ég var frekar til í að taka þessu högg á mig heldur hann að leiða einhverjum pólitíkusum að lendi í þessu. Ég held að það þurfi raddir til þess að tala um þetta. Já. Út af því að frá biblíu sjónarmiði og mér langar svolítið að gera það í þættinum í dag, þetta er ekki bara biblíulegt sjónarmið. Ég held að það sé bara frá vísindalegu sjónarmiði líka og náttúrulegu sjónarmiði að þá eru fóstureyðingar sem er bara slæmur hlutur og eiginlega skömm á okkur samfélagi. En samt á sama tíma átti ég mig á því að búandi í landi það sem að hvað er 63.000, ég man ekki skrifa þetta niður 63.000 einstaklingar sem hafa endað í fóstureyðingu sem er stærri en þú veist bara Kópavogur og annað kannski er ég að fara með ranga tölu, það er alltaf mjög tugir þúsunda, að þá átta ég mig á því að það er fólk í kringum mig sem ég elska sem að hefur látið verið að þessu og mér langar ekki að móðga fólk á óþörfu en ég held að sé líka ekki kærleikur í því að tala um það sem er satt til þess að móðga ekki fólk þegar ég trúi því að sannleikurinn frelsi fólk eins og Jesús sagði og þá verður að tala um þessa umræðefni þó að það séu erfið. Já, það er rétt. Það ekki? Jú, það er rétt sér og ég myndi upplega sjálf bara ákveðna hræðslu við að tala um þetta kannski sérstaklega svona, sérstaklega með svona bara hvernig það lítur út fyrir að vera mjög flókið að ræða svona málefni en þú veist ég líka hugsa alltaf bara þú veist mann langar ekki náttúrulega að gera þetta af ákveðni virðingu skilur og þannig að fólk finni að maður sé ekki að setja sig eitthvað svona dómarasæti skilur en á sama tíma og líka nefna fyrst bara kristin trú snýst það að allir hafa syndgað og skorti Guðstýrð. Já, einmitt. Og það að enginn sé svo langt farinn að hendur hans og náð hans geti ekki náð í þig. Einmitt. Og að þú veist, það er punkturinn á baku kristin trú. Það fyrsta sem við þurfum að gera til þess að taka á móti Jesú Kristi er að segja ég hef brotið og brotnað, þú veist, sjálfur. Þannig að þetta er ekki eitthvað að segja hei, þú ert eitthvað lélegri en við eða eitthvað svoleiðis. Eina ástæðan fyrir að við erum kristin er út að í Jesú Kristi höfum við fundið frelsara, þú veist. Og við erum búin að fatta að við erum ekki okkar eigin frelsari og við erum mjög léleg í að vera okkar eigin guðir og reyna að ákvara þannig að við setjum uppi með okkar fortíð og ef þú ert þannig út að hlusta og halda að við séum að fara að setja okkur í dómarasæti þá skaltu bara, muna það að við tölum af kærleika hér. Já, ég ætla að segja ákveði trúarskref fyrir mig að vera að gera þannig þátt með þér. Aha. Já. Það er gott. Já, ég hugsa oft orðskveðina 24. kafla þegar kemur að svona erfiðum umræðefnum. Í versi 10 þá byrjar hann og segir látir þú hugfallast á neyðarnardegi þá er máttur þinn lítill. Frelsaðu þá sem leiddir eru fram til lífsláts og þyrm þeim sem ganga skjökrandi að höggstokknum. Segir þú, ég vissi þetta ekki.
sá sem vegur hjörtun, hann verður sannlega var við það og sá sem vakir yfir sálu þinni, hann veit það og mun gjalda manninum eftir verkum hans. Þannig að ég svona hugsa, þú veist, ég get ekki bara sagt, lokaðu augunum mínum og ekki sagt neitt við þessu, að hann ef ég tilbúin að berjast á öllum vígvöllum nema á vígvöllunum það sem að mikið stríð og þá er ég ekki einhver sterkur maður, þá er ég bara heigull og hérna svona forðast það sem að kannski fólk skýtur mann fyrir eða næins. Mér finnst þetta líka gott veginn að ég með 1.5 áður en ég myndaði en ég myndaði þig í móðurlífi, útvaldi ég þig og áður en þú komst af móðurkviði helgaði ég þig. Já. Ég hef ákvarðað þig til að vera spáman þjóðana en þetta er bara svo fallegt finnst mér og ítir undir bara hvað Guði finnst. Já. Og já, líka bara svona, þú veist, það er þetta, já, kannski byrjum á því bara, hvað segir Biblian fóstureyðingar? Þannig að það er svona vers eins og þetta. Já, ég er með annað hérna. Já. Ég er að ná í það. Hvað er það? Sálmur 139, 13-16. Hérna, því að þú hefur myndað nýru mín og við mig í móðurlífi. Ég lofa þig fyrir það að ég er undursamlega skapaður. Undursamleg eru verk þín, það veit ég næsta vel. Beinin í mér voru þér ekki hulin þegar ég var gerður í leyni, myndaður í djúpum jarðar. Augu þín sáu mig ég enn var ómyndað efni. Ævidagar voru ákveðnir og allir skráðir í bók þína áður en nokkur þeirra var til orðin. Þetta er svo falleg vers. Þannig að hann var í móðurkviði. Við sjáum líka í Jóhannes skýrara í Nýja testamentinu, hann bregst við því þegar heilárandi kemur og hérna María May segir Elisabetu að hún sé ólétt af Jesú. Við sjáum í Gamla testamentinu í lögunum þar hvað gerist ef að þú meiðir ólétta konu þannig að barnið farist, að það var bara mjög alvarlegar. Ég held að það sé bara, að það sé dauðadómur. Er það tala um í hérna Mósebókunum? Já, ég ætla að lesa það næst. Já. En þannig að við sjáum að Biblian talar mjög skýrt þetta og ég held að, og þetta er það sem dreif líka fólk áfram, þú veist, á kannski ekki, það er náttúrulega, þú getur lesið skjöl eins og The DDK sem er kenningin eða kennslan sem er skrifuð á annar öldinni og svona taka saman kristnar kenningar á annar öldinni í frumkirkjunni og þá er talað um að ef þú ætlar að vera fylgjandi í Jesú Krist þá er að henda frá því fóstureyðingum og barna útbörð og annað eins og í sagnfræðinni líka sjáum við að kristnir í Rómaborg þeir voru ekki bara tilbúin að tala á móti barna útbörði, þeir fóru strætin að leita að börnum sem voru skilin eftir til dauða og tókuðu að sér börnin sem engin annar vildi og ættleituðu og óluðu upp í trúni og þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem kirkjan við þurfum að fara að taka alvarlega. Ekki bara tala um hlutina, heldur líka að spyrja hvernig getum við stutt fólk, en að við getum talað um hlutina og segja hvað er rétt og hvað er ránt. Það þarf að vera bæði, það þarf að vera orð og verk. En ekki það, þú veist að ef þú getur ekki gert neitt og einhver segir við þig, hei, haltu það á kjafti, þú getur ekki sagt þetta ef þú ætlar ekki að gera neitt í þessu, þá er það bara ránt. Þú veist, fyrir þættinum vorum við að tala um þrælahald og eitt af því til dæmis sem að George Washington, hann var að ströggla mjög mikið við þrælahald og var svona, ok, þetta er ekki rétt, þú veist, en hann átti samt þræla sjálfur. En hann tók ekki skrefið að afnema þrælahald út af því að hann gat ekki ímyndað sér hvernig bandaríska hagkerfið myndi virka á þess að hafa þræla. Já. Þannig að, þú veist, hann gat ekki svarað öllum spurningunum eða komið með lausn við öllu, þannig að hann ákvað að gera ekki neitt. Og það er eitthvað sem við erum að muna. Ef einhver segir, ef þú ert ekki með lausn við þessu, þá skal bara halda kjafti. Ef einhver hefði sagt það við George Washington, þá er það nákvæmlega það sem hann gerði. En auðvitað horfum við tilbaka og vildum það að hann hefði tekið ákvörðunum að afnema þetta þrátt fyrir að vera ekki með öll svörin. Svo er það líka bara þannig, þú veist, að það bara, þú veist, skilur það bara rís upp í okkur eitthvað svona, bara við stöndum frammi fyrir einhverju og það bara, skilur það verður bara list. Ofta er það þannig að það verður, oft er kannski sumir hlutir bara ekkert listir fyrir en þú ert bara stendur frammi fyrir skilur þeim aðstæðum. Neyðin kennir naktri konu að spinna, eins og við sagt á Íslandi. Ekki það, mér langaði bara að lesa líka í annar Mósebók 21 og segir ef menn fljúast á og stjaka við pínu erfi orð sem er að koma nú næst ef menn fljúast á og stjaka við þungaðri konu svo að henni leysist höfn
en verður ekki annað mein af þá haldi hann bótum uppi slíkum sem bóndi konunnar kveður á hann og greiði eftir mati gjörðarmanna en ef skaði hlýst af þá skalt þú láta líf fyrir líf auga fyrir auga, tönn fyrir tönn þannig að þú veist að þarna var að tala ef að konan ólétt og hún og barnið deyr og þannig að það horft á þetta mjög alvarlegum augum þá en ég líka á þetta, ég held að margir segja já, þetta bara svona trúarofstækis dæmi, þú veist, það bara trúarofstækis fólk sem einhvern veginn á móti fóstureyðingum og annað eins, en það væri gott að fara að nýta þennan tíma líka í að segja öll rökin sem ég heyri frá náttúrulegu sjónarmiði get ég gefið rök fyrir bara svona af hverju fóstureyðingar eigi ekki rétt á sér bara frá vísindalegu sjónarmiði og bara svona náttúrunni að öll rökin sem við notum hvort sem að sé, þú veist, stærð barnsins eða hversu mikið þau reiða sig á þú veist, móðurina fyrir líf og annað eins að þau standast ekki þegar það komið rök móti þeim þú veist, út af að við hugsum ekki svona mannréttindi á neinum öðru tímapunkti í lífinu þú veist, og ég man eftir þessu þegar við erum upp á spítala með Salomon mannst þetta vegnum þar sem að krakkarnir voru með myndir af sjálfum sér sem frumburar fættir á, með minni, 2002 og 2003 viku og á sama tíma þá voru við að tala lög í landinu að breyta fóstureyðingum fram að 2003 viku og ég hugsaði bara hversu skrítið þetta hérna veggur að fagna lífi af fólki sem fættist svipað tímabil en á sama tíma ætlum við að leiða fóstureyðingar sem myndi hafa bundið enda á líf þeirra á þessum sama tíma og það oft, þú veist, ég skil ekki af hverju Ísland pælir ekki meira í mannréttindum það ekkert annað svona, þú veist það sem við horfum á okkur mannesku svona, ég veit ekki alveg hvort þessu réttræp eða ekki, en við skulum bara leyfa það, þú veist, bara út af að við vitum ekki alveg, þú veist. Kannski þetta, þú veist, að því að þau sjá ekki, að því að fólk sér ekki, skilur þá náttúrulega bara alveg eins og bara með, þú veist, hérna, þú veist, við vitum af alls svona þjáning út í heimi, skilur þú veist, það var, bara fullt af þjáningu að gerast út í heimi, skilur börn og alls konar svona, en það er auðveldar að horfa fram hjá því að þú ert ekki inn í því, skilur og líka bara það er einhvern veginn erfitt subject líka, út af því að ég held að margir kannski pæla ekkert í hlutum eins og mannréttindum hvað eru mannréttindi, hvaðan koma mannréttindi ég held að margir hugsi bara út af því að ríkið ákvað að þetta var ólöglegt þá er þetta ólöglegt, skilur og pæla ekkert í hvort það sé rétt eða ránt en svo pælaði ekkert í að einu sinni var það löglegt að eiga þræla og einu sinni var það löglegt að, þú veist, að mismunna fólki byggt á húðlit og einu sinni var það löglegt að sem að nasista gerði samkvæmt þeirra kenningum, skilur og þeirra pólitík. Þannig að það er svona, það þarf að rýna í þetta og hvaðan kemur actually og ég veit að sumir hafa vaknað til þegar, þú veist, eins og eitt par sem við hittum sem var í New York og þau voru að tala um að leiða fóstureyðingar fram að fæðingu og þá var svona, byrju, það er eitthvað að og byrju, en af hverju er það eitthvað að fram að fæðingu en ekki á 2003 viku og hvað gerist í 2003 viku sem breytist það sem að allt í einu er bannið með mannréttindi eftir þá viku þú veist að þá byrjar að pæla í því þá meikar ekkert sens nema að byrjar að pæla í því frá trúalegu sjónarmiði og reynir vísindalegu líka sko, ef þú myndir bara halda þig við vísindin þá held ég að þú myndir enda með að þú veist, það er ekki góð rök fyrir fóstureyðingum eins og það er sett upp í dag en eigum við að taka smá pásu og fara svo yfir í að pæla í þessum spurningum bara frá vísindalegu sjónarmiði svona rökin sem við gefum sjáumst þetta smá Mér langar að láta vita því að kirkjan, Lofstofan Baptistakirkja hefur ákveðið að búið til reikning sér fyrir trúalíf þannig að ef þú vilt styrkja verkefnið í að framleiða þessa þætti halda upp í heimasíðu ef ykkur auka peningur til staðar getur kannski farið að gera eitthvað heimildamindir í framtíðinni eða eitthvað svoleiðis þá getur þú bara millifært inn á þennan reikning kirkjunar sem er algjörlega til staðar fyrir bara trúalíf reikningurinn er 0357 22 00 4667 og kennitalan er 610 111 0920. Hæ, heyrðu, ef að þú ert ekki búin að finna kirkjuheimili til þess að tengjast inn í að þá ert þú velkomin á samkomu hjá okkur í Loftstofunni Baptistakirkju. Við erum í Fagraþingi 2A og samkomunar byrja klukkan 11 og þær eru samkomunar á ensku eins og er. Þú ert hjartanlega velkomin. Heyrðu, svo langar mig að láta vita af heimasíðun okkar, trúalíf.is og ef þú ert með spurningar sem þú vilt að við tökum fyrir í þættinum okkar, þá máttu endilega fara inn á heimasíðuna, skoðu þar og senda inn spurningar sem að við komum okkur í.
Jæja, velkomin aftur. Þú ert að hlusta á þáttinn Trú og líf. Ég heiti Svava María. Og ég heiti Gunnar. Við erum að tala fósteringar í dag. Já, við vorum að tala hérna í pásinni. Ja, það eru margir sem segja að þetta bara lífsnauðsilegt. Við þurfum að hafa þetta val en hvað á Íslandi yfir 90% af ástæðum fyrir fósteringum er samfélagslegum ástæðum. Það að segja, mér líður eins og ég ekki nóg peninga, ég er ekki tilbúin fyrir þetta, ég er ekki og annað eins, þannig ekki að læknisfræðilegum ástæðum. Og ég heyri einhvern sem gæti hlusta á þetta og verður bara eitthvað, hver ert þú? Þú veist, hvaða sérfræðingur ert þú? Þú veist ekki þetta, bla bla bla. En ég er komin á þann stað að ég er eiginlega hættur að hlusta fólk sem að segir ég er hérna læknir og þannig áttu bara að taka því sem ég segi. Ef þú getur ekki gefið rök fyrir málið þínum, þá skiptir álitið þitt bara 0 fyrir mér. En það eru svona söm rök sem ég hef heyrt aftur og aftur og mér líður eins og öll rök fyrir fóstureyðingum hafa eiginlega komið út frá þessum og eitt þetta er svo lítið sér hvað þetta er lítið, þetta er bara eins og ég segi í Bandaríkjunum clump of cells já, þetta er bara eitthvað selluklumpur nei, ég veit ekki hvernig þetta frumuklumpur en tæknilega séð þú það líka mjög fallegur frumuklumpur fyrir fram á mig hérna og ég það líka en það er einhvern veginn sagt að já, út af stærðinni að þá hefur það ekki mannréttindi en enn og aftur ef við draugum línuna við 23. viku það er ekki mikið stærðmunur frá einum degi yfir í næstu viku af hverju, ef við segjum að mannréttindi sköpuðust þá, af hverju þá og hvað þá með mismundi stærð á börnum hvað með lítil börn versus fullorðna mannesku hefur það einhver áhrif á gildi þeirra og mannréttindi og annað eins og við hugsum aldrei mannréttindi á þannig hátt en það eru margir sem að íta á þetta annað er að þetta er svo ósjálfstætt að það þarf á móðurinni að halda til þess að geta haldið lífi hvernig getur þú neitt móður til þess að gera þetta en enn og aftur ef þú færir það fyrir utan móðurkviðin þá erum við búin að eignast 4 börn við lendum nokkuð mikið í því að ekkert barnan okkar byrjað að borga leigu til dæmis við erum pælt í því við erum búin að eiga börn í 13 ár og ekkert barnan okkar byrjað að borga leigu en þegar þú ert með einsveikna gamalt barn að þá það alveg upp á þig komið að lifa af ef þú sérð ekki þetta barn og þá getur annað sagt og þeir gerðu það í Rómaveldi hvernig getur þú neitt fólk til þess að sjá lítið barn ef þau vilja það ekki og það bara greiði barnið en þannig að þessi rök út af því að það er ósjálfstætt að þá eigi ekki rétt á mannréttindum að þá hvað hefur að gera við fatlaða einstaklinga, hvað hefur að gera við fullorðna einstaklinga sem eru veikir og þurfa á hjálp annara ætlum við virkilega að fara að segja að það hefði áhrif á mannréttindi og svo það staðsendingin þetta inni í líkama móðurs en án og aftur þetta er sér DNA sem að eiga sér stað hana þetta er önnur manneskja og enn og aftur ef við tökum 2003. vikuna hver þá það ekki ennþá í 2004. viku 2050, 2070 er það ekki ennþá inn í móðurkvið er líf skilgreint er líf skilgreint sem bara við erum að tala brot frá náttúrulega sjónum gæti verið líf skilgreint bara sem bara þegar þú ert komin bara með DNA er það ekki talað að vera svona talið eitt af því sem vaxandi og lifandi og ef það myndi finnast fóstur á 1. viku á Mars þá myndi við segja að við fundum nýtt líf á Mars það væri líf þetta voru sér erðamengi ég er að segja það af því að þetta er með sér erðamengi af því að þetta er skilur og þá en samt er það ekki nefnt fólk horfir ekki að það sem svona proof eða svona sönnugagna myndi að segja nei, það er það sem punktur minn ekkert að þessum rökum allt hingað til ég er ekki nota á bibluna til að segja hei, þetta er ránt eða eitthvað svona ég er bara að segja, ef við færum þessi rök yfir í aðrar aðstæður þá fættum við að við hugsum ekki mannréttindi á þennan hátt og þá fættum við kannski að rökin sem er gefum fyrir fóstureyðingum eru mjög léleg til staðar annað er, sem ég segja þetta er ekki meðvitað það sem er verið að gerast fyrir það og það er reyndar sumt sem sýnir fram á að það sé meðvitað og sé að þjást þegar fóstureyðingar eru eiga sér stað en á sama tíma ef þú ætlar að segja það að þú hefur ekki mannréttindi ef þú ert ekki með meðvitund ef einhver lappar inn á sjúkrahús þar sem að fólk er svæft og drepur einstakling hann var ekki meðvitaður það sem var að vera að gerast fyrir hann en er það ekki brot á mannréttindum samt
þannig að allar þessar spurningar eru bara svona, þú veist, og ég bara svara frá bara svona, hugsum við einhvern veginn öðruvísum hlutina í öðrum samhengjum, þú veist, og það er bara þannig ef þú notar einhverju af þessum rökum sem við notum, minn líka með mitt val er eitt, þú veist, þetta er minn líka með, ég ræði hvað ég gerir við hann, en á saman tíma þá erum við með lög í landinu, ef ég nota minn líkama til þess að lemja annan, að þá er það ólöglegt, þú veist, meira segja ef ég nota minn líkama til þess að sjá ekki börnin sem ég á, að þá get ég frá fangelsi, þú veist, þannig að við notum ekki rökin sem við notum fyrir fóstureyðingar á neinn annan hátt nema þegar kemur á fóstureyðingum og það er kannski, veist, og flestir þá fara í hvað með hræðilegustu aðstæðunar sem fólk lendir í. Ertu virkilega á móti fóstureyðingum þá, veist, sem að oftast erum tala um það nauðganir og bara svona hryllilegar aðstæður. Fyrir mér, fyrsta lagi finnst mér að Ísland að taka sig til og raunverulega taka á þessu ef einhvern nauðgar einhverjum þá finnst mér að þú ætti bara að fara í lífstíða dómi eitthvað sko. Ekki eitthvað 6 mánaða skilorðsbundi fangelsi og eitthvað svona. En að fyrir fyrsta þá er bara réttarkerfið okkar algjört djók þegar kemur að þessum hlutum. Og öðrulegi, oftast ef ég segi við fólk, ok, segjum að þú ert að tala um fóstureyðingar sem er kannski 1-3% af ástæðunum fyrir fóstureyðingum, allavega samkvæmt amerískum könnunum. Þannig að gefum okkur það að við segjum, ok, við ætlum að leyfa fóstureyðingar fyrir þessi 1-3%. Myndur þá vera sammála mér því að við myndum segja nei við 97% af fóstureyðingum. Og þá er einhvern veginn allir sem segja sama svarið sem er nei. Og af hverju? Og þá er oftast bara mér finnst. Mér finnst, þú veist, út af stærðinni, út af, þú veist, bla bla bla. Og hann að, þannig að mér finnst þetta rosalega, þú veist, þetta er svona ok, þú hatar bara val kvenna, en annað, þú veist, sem ég legg upp með er bara, hei, kynlíf er kynlíf og þú veist, þú hefur valið að stunda kynlíf eða stunda ekki kynlíf en mér finnst það valið eftir að vera, ef þú stunda kynlíf þá veistu að það geta verið afleiðingar af kynlífi mjög fallegar afleiðingar af kynlífi sem getur verið barn og þú hefur valið að nota getnaðarvarnir eða ekki getnaðarvarnir og jafnvel ef þú ákveður að nota getnaðarvarnir þá veistu að það er samt möguleiki á að það veri bann. Svo líka kannski ekki oft tala um, þú veist, að hérna er rauninni hinn hliðin á fóstureyðingum að því að þú veist, það er kannski mikið um það, eða mest um það í okkar samfélagi náttúrulega bara eins og þetta sé ekkert mál, skilur, en það kannski ekki rætt um hina hliðina, þú veist, að þetta sé að öllu líkindum mjög svona traumatizing, skilur, svona áfall fyrir þess konuna að upplifa og hérna erfiðu tilfinningarnar sem að fylgja þessu og af hverju þú ert með erfiða tilfinningar hvað hvort þessu? Já, tilfinningarlega og svo sýnist mér núna bara svona, sorry. Já, nei, aldrei, varstu búin? Nei, seg ég líka, út af því þú ert að tala um tilfinningarlega hliðina, ég held að það sé líka núna að koma meira og meira ljós líkamlegu hliðina. Já, bara allt saman þú veist, aukin áhætta á brjóstakrabbamenni og annaðis eftir fóstureyðingar sem er lítið talað um. Já, ég meina þetta er náttúrulega bara inngrip inn í líkamann, skilur, þetta er náttúrulega eitthvað sem að hérna bara, hvað maður að segja, þetta er bara áhætta, þú veist, að fara í þetta, þannig að, en mér finnst bara áhugavert að sé hérna, að það er svo mikið tala fyrir þessu, þú veist, að það sé ekki rætt um þetta, en auðvitað kannski ekki rætt um þessa leið, þú veist. Og svo kannski líka bara ef það er þannig að þú veist að þú bara svona, ég sé ekki fyrir fyrsta lagi þá vil ég að kirkjan tala um þetta en líka að kirkjan komi við hliðina á konum og segir hei, við skulum ganga með þér í gennum þetta þú veist, leiðu okkur bara, við erum með föt fyrir þig þú veist, eins og í okkar kirkju þá bara bókstallega bara skiptum föt, allar konunar eru bara allir krakkarnir eru í sömu fötum það er bara hendi, þú veist, ég held að fyrstu 8 árin á okkar börnum og bara keiftu við ekkert föt, þú veist, við bara sáum hvort annað og hann að, þú veist, að mér líður eins og kirkjunar, þú veist, mér langar að sjá það að kirkjan komi í kringum konur og segja hei, við skulum hjálpa þér með pressun, við skulum hjálpa þér að komast í námið, við skulum hjálpa þér með mat, við skulum hjálpa þér með formúlu, með þú veist, bleium, með þú veist, ég þrái að sjá þann dag verða að veruleika. En líka bara, þú veist, ég held líka bara að hérna, eins og við erum að tala um áðan, þú veist, að hérna, ef þú stendur frammi fyrir aðstæðum, þú veist, að þá bara oftar en ekki skilur eru einstaklingar sem að eru þá í kringu þegar ég líka skilur bara það er til aðstendur fjölskylda mundur rísa upp og hjálpa skilur. Og ef þú ert þannig úti að hlusta og þú ert í þessum pælingum okkur núna að þið líður eins og það sé ekkert svar þá bara please hafðu samband við okkur. Ég var í geðveikt til í að reyna að
biðja með þér, ganga með þér í gennum þetta, sjá hvað kirkjan okkar getur gert. Netfangið með þetta gunnarallofstofan.is það var í geðveikt að fá að ganga með þér í gennum þetta og sína þér ást Krist að þetta sé ekki eina svarið og svo náttúrulega hugsa ég alltaf þig það er eitthvað kona í Costa Rica sem fæddi þig sem ég hef aldrei fengið að þakka fyrir bestu gjöf lífsins og það er náttúrulega ættleiðing sem til staðar það er alabannið sjálft og annað eins þannig að mér finnst að við þurfum að opna á þetta umræðefni og hverjar lausninar eru við þessu umræðefni og líka passa það, við dettum ekki í það þessu sögulegu svona villu sem að margir hafa gengið í gennum með því að sleppa guðfræðilegum grunni þá höfðu að sleppt mannréttindum og leftir ríkjuna ákveða hver á skilið að vera lifandi hvort sem að sé Spartanlögin þegar þeir drápu bara litla stráka og þegar þeir voru ekki fullkomnir líkamlega og þeir voru ekki tilbúinir að vera hermenn eða útburður í Róm eða nasistar í Þýskalandi en já, mér langar bara svona að nota þetta eða þú ert að núti please hafa samband við okkur og ég veit að það er fullt af mismunandi punktin sem við hefum getað rætt eða þú vilt að við ræðum ákveð svona objection mótmæli gegn þessu að þá getur þú sendt bara farin að trúalíf.is og sendt spurningu þar og þetta er svona víða sjónarmið á fóstureyðingar okkur núna en ef þú ert með svona ég er í þessum aðstæðum, hvað myndir þú segja við því þá getur þú sendt spurningu þar og bara kirkjan ef þú ert í kirkjunni og þú ert fylgjandi í Jesú Krist þá vil ég hvetja þig til að segja eitthvað við þessu og vera tilbúin að mögulega biðja við því hvort að þú að gera eitthvað í þessu það vantar samtök aftur sem að styðja konur sem að tala fyrir þessu sem að eru tilbúin að hjálpa konum þannig að bara ræðum þetta þannig að þetta sé bara svona óhugsanlegt að fara í fóstureyðingar vitandi hvað það er og ástæðanir bak við það er lélegar en líka bara að kirkjan gerir það að það sé óþörfi að jafnvel pæla í þessu út af því að þú veist bara skrýtna kristna fólki hérna þá að þurfa að hjálpa þér með þetta og hann að ég vona að við komast á þann stað Amen. Er eitthvað sem að þú vilt segja? Ég held að það sé bara flott það var svolítið keifa að sjá okkur fórum svona út allt Nei, mér finnst það bara mjög gott Kæri hlustandi ég fyrirgefur okkur fyrir óskipulag okkar en já bara takk fyrir að hlusta og við vonum að þetta hafi verið þér uppbyggjandi og við sjáumst næst Bless